Ini adalah logging truck atau truk kayu, yaitu truk besar yang digunakan untuk mengangkut kayu gelondongan yang sudah ditebang dari hutan. Ini adalah mobil pemadam kebakaran atau fire truck, yaitu sebuah kendaraan yang dirancang khusus atau dimodifikasi yang berfungsi sebagai alat pemadam kebakaran. Ini adalah launcher military truck, kendaraan militer yang dibuat khusus untuk membawa rudal, baik untuk transportasi yang aman atau untuk meluncurkan rudal dalam pertempuran.
Ini adalah Passenger Steyr Truck, kendaraan yang digunakan untuk menaikkan dan menurunkan penumpang pesawat.